Jel Jess ba, šta ima bre ili kaj? Bitno je šta ćeš. Pa ajde kao pričamo sad. Marko Dejanović. I ja sam Goran Vinčić. Da, ja sam rođen tu i živim cijeli svoj život. Ko to? Tamo. Pričam. Dobar dan. Good morning Zagreb! Eto, sad si nam suzio publiku na Zagreb. I ostatak Hrvatske. Sad si nam suzio publiku na Hrvatsku. I ostatak Balkana. Dobro, ajde. Bosnija, Srbija, Kroatija, Slovenija, Makedonija, Getan, Montenegro. Znaš tu pjesmu? Ne. Nikad mi nije bilo jasno. Ide ovako. Bosnija, Srbija, Kroatija, Slovenija, Makedonija, reggaeton, Montenegro. Šta reggaeton? Pa ne znam zašto reggaeton. Ja sam tako uvijek čuo. Ja imam zemlja reggaeton. Ne. Tako da nema. Koliko ja znam, nema. Dobrodošli u emisiju Ko tu tamo priča. Sa nama je današnji gost. Svaki put. Nitko Niđić. Da. Marko Dejanović i ja sam Goran Vinčić, Vinča, komičar. Činčila. Goran Vinčić, činčila. Kad smršajem jednog dana i smanje me. Da, kad me skrate za glavu, bit ću činčila. Da. Evo ovako, trenutno dobili smo poruke na telefaksu su mi stizale. Više nisu pisma. Sad su na telefaksu stižu poruke fanova koji obožavaju naprosto emisiju. I oni su rekli, molim vas, gotovo nikad ne pričate o humoru. To uopće ne spominjete. Ne. I možda bi, kaže, bilo vrijeme za jednu temu. Čak je jedan, evo, predložio, prečitat ću je, kaže, Srbi su smiješni. Evo, to je tema kao u globalu. Od koga? Čovjek se zove Stanislav. Stanislav. Da, od gospodina Stanislava. Sad, to je jedan, da zapravo ja napravim uvod kratki, ako se slažeš, kolega Marko. No. To je jedan stereotip o... Pričaj ti cijelo vrijeme. Prije svega, pa za razliku od tebe koji sam pričaš... da lijepo izgledam. Da, kamo sreće. Stereotip postoji da je hrvatski humor koji je potkrepit, nažalost, sa mnogim filmovima i serijama, da je to neduhovito, da je to katastrofa, a da su Srbi i onda Bosanci smiješni. Tu su jedino Slovenci koji su manje smiješni od Hrvata. Dakle, sad sve govorimo o stereotipima. I evo. A Slovenci su ljudima manje smiješni kad ih ne razumiju. A dobro, Makedonci su mi smiješni, a ne razumijem ga. Da, ja volim Makedonce. Makedonci su zaista sjajni ljudi, sjajni konobari, prije svega. Pa jesu, sjajni su konobari. Dobro. Bolji su mi od srpskih konobara na moru, evo. Pa to svakako. To i od dalmatinskih. Srpsko konobarenje je puno lošije od hrvatskog. Srpsko barenje je puno bolje. Da. Osi. Jesi kad ljubio s Srbinom? Jesi kad poljubio s tipom? Nisam. Hoćeš sad? Neću. A sad je na radiju, pa se ne čuje. Hvala ti, Marko. Nema na čemu. Uglavnom, ja bi zapravo krenuo s tim pitanjem, je li zaista to istinu, je li istina da je hrvatski humor toliko lošiji, da je srpski bolji? Ne bi rekao, mislim. Meni to zvuči kao da se hrvatski humor poistovjeti, ne znam, sa Zagrebom, srpski sa Beogradom, a onda sve drugo se izostavi. Postoje neke razlike u šarmantnosti. Ta beogradska spika je šarmantna. Mislim, šta od humora je došlo iz, ne znam, Leskovca. Sad se ne bi složio s tobom, jer imamo, na primjer, Rokere s Moravu, koji predstavljaju Južnu Srbiju, koji su harali bivšom Jugom, što se tiče, kako bi ti rekao, naprosto su bili prisutni. Sad je riječ o muzici.
Ali da, oni su radili skečeve i, znaš, nije samo muzika. Dobro, da, ali... Ne možemo, kao što recimo imali smo Gruntovčane, imali smo Malo velom isto, oni uvijek to isto izdvajaju kao nešto što je bilo duhovito, ali sada evo naprosto odjednom... Dobro, ali meni je taj, sad kad govoriš o šarmu i o toj nekoj, svako to može jedino subjektivno reći, mislim, tamo Split i Dalmacija ima šarm, ne možeš ti odreći im, imaju to samopouzdanje vrlo slično kao Beograđani, A Viktorija i Dino Dvornik imaju pjesmu od Splita do Beograda, tako da mislim da ima neka tajna veza. Tako da sad, a meni ta fama, ja subjektivno gledano, sad, pogotovo ta beogradska i ta, mislim, je šarmantno. Šta je ovo bilo? A ne, to je bio moje hejtanje, s jedne strane je šarmantno i to, ali meni na subjektivnoj razini, ide na živce. Šmekerica, tebi smeta Da, ima ta Nikola arogancija. Kojo, Bijela, cool su svi. Da. Čikakure i te fone. Jako smo si puni sebe. Tako da, ali je neprikosnoveno da to nosi određeni šarm i zvuči ljudima možda smješnije već u samom startu kad krenu tako pričati, ali ja ne vidim neke sad, a s druge strane da, Zagreb i to komunicira to vjerovatno sa Zagrebčanima i sa mene su Gruntovčani zaobišli. Tako misliš? Pa nisam ih doživljavao nikad kao to je, ne smiješ reći, ali nisam ih nikad doživljavao kao nešto sad što je mene oduševilo. Dobro, trebamo uzeti obzir da jeste to starije i da starije stvari naprosto negdje humor. Ima i drugi stariji stvari, ima stvari koje nisu humor pa su me, ne znam, film Breza, ok, to nije Zagreb, to je više tamo još žešće kajkavsko, ali ja mislim da je to... Šta je kajkavsko? Breza. Breza je kajkavska? Da. Knjiga, film. Šta nije Breza, Dinko Šimunović, Slavonija? Ne. Film Breza. Izgledao film Breza. Ko glumi? Mislim da je Ljubiša Samardžić, ali nisam siguran. Ljubiša Samardžić. Ako kad imaš Ljubišu Samardžića. A ne, Slavko Kolar. Slavko Kolar. Meni je to... Čekaj, šta je Dinko Šimunović? Ali to nije komedija, da se razumijemo, to je drama, ali meni je to jedan... Film? Ako možda i najbolji film. I 67. Države. I željeno ime futača da ima Velimir Bata Živojinović. Fabijan Šovagović. Na Kajkavštini. Nela Eržišnik, Stane Sever, Drago Bahun. A ko je glumio Brezu? Ne znam. Gdje mi je Breza? Janica je Manca Košir. Znači i Slovenci, Srbi, Hrvati, Angel Palašev. Da. Dobro, sad, ajde. Da, ne, sad gledam neke ljude tu pa mi je smiješno. Je stvarno... Ali nije komedija, da sad nije direktno za humor. Ali to tebe je to pogodilo. Šta je napisao? Šta me pogodilo? Dinko Šimunović je napisao Tenu. Dobro. To je Slavonija. A nije to napisao. Čedim ko je napisao Tenu. Ja se ispričavam jer... Malo googlamo. Pa ne, sad googlam jer a Josip Kozarac, kako me nije sramota. Tena je super knjiga i mene ona pogodila. Dobro. Jer stvarno gađali su me knjigama i onda mi Tena pogodila. Štaš drugo s tobom radi? Da, evo ovako, ja to vidim ovako. Film od 90-ih na ovamo naprosto je u nekoj mjeri bio domaći film zapostavljen, a u Srbiji naprosto stanje bilo isto kako je bilo. Dakle, sad pričamo poslije završio rat i tako dalje i od 90 recimo 6. 7. 8. pa do 2 i recimo 5. 6. 7.
tamo se snimalo i snimalo se kvalitetno i snimalo su se komedije koje nisu bile visokobudžetne, ali su bile zaista sjajne. Zaista su antologijske, što naravno vuče još od U jugi Špijun, Maratonci, Ko to tamo peva ili tako dalje. Pa evo i naš podcast se zove Ko to tamo priča, zapravo aludirajući na taj film. A ovdje je bilo možda nekoliko komedija koje su većinom bile onda tragikomične. I ja mislim da je ta percepcija hrvatskog humora kao nešto što je povezano s lošim je taj treći čin u filmovima hrvatskim, domaćim, u kojima uvijek... Sad puno dublje ulazi u to. Pa da. Nego... Ja to seciram tako. Recimo, film Svećenikova djeca je sjajna komedija. Prvi akt, sredina isto i onda u trećem dijelu uđe u toliko crnilo da to više nema veze ni sa kakvom komedijom. Film Parada se bavi isto ozbiljnom temom i na kraju isto uđe, na samom kraju jeste to ozbiljno, ali to ne može, kako bi rekao, taj kraj ne može poništiti koliko je dobar i nakrcan forama cijeli film. Ja sam neki dan baš gledao Paradu i pomislio sam, čovječe, to je zaista dobar film. Ja imam osjećaj kao da ga je pisao komičar, jer zaista svakih 10, 15 sekundi, 30 sekundi je nekakav punch. Neko nešto kaže, punch. Setup punch. Samo ide setup punch, ide reference i to. Jako, jako dobar film. I nije ni toliko težak i tako dalje. A ima odnose Srba, Hrvata, tu je Albanac, Bosanac, dakle sve ima. Da. Poplaćenici. Poplaćenici. Da. Ovi su potplaćenici. Tako da mislim da kad neko govori o humoru, prvenstveno se o srpskom humoru, onda prvenstveno se referira na filmove. Na filmove i serije možda. Na filmove i serije. Da. A mislim, to naprosto ima najveći, kako bi rekao, ima najveći reach. Kod nas je dugo vremena jedini čovjek kojeg se povezivalo sa humorom u Hrvata je bio Željko Pervan. Isključivo. Dakle, Željko Pervan, naravno, Zuhra, Večernja škola, ali na čelu te kolone je gotovo 30 godina bio isključivo Željko Pervan. Ali opet oni su imali velik rič sa Večernjom školom, to je bilo jako uspješan TV projekt. Ako to gledaš samo kroz TV produkciju i filmsku produkciju, što je onda je to priča o industriji, nije priča iz koje su izvukli stereotip. Jel ti ako pogledaš Vili Matula, Minhausen, Zija Sokolović, Kabare i mislim to je glumac. To su urnebesne stvari. Dobro, imamo mi i Bitange i princeze, imamo mi nekoliko projekata. Ja ne pratim toliko tu uopće balkansku industriju, pa nisam toliko u tome, a jesam se susreo sa tim hrvatski humor, ali najzabavnije mi je kad tebe i mene, kad tipa objavimo klip duple doze i onda neko napiše ispod taj hrvatski humor. I onda Pa dobro, mi djelujemo na ovom prostoru i ja bih rekao da smo mi hrvatski komičari jer ovdje djelujemo. Imamo to pravo reći, a sad što imamo etničke druge odrednice, pa da me neko zove i srpskim komičarem, ja neću se bunt ako me prisvajaju, ali ne u toj mjeri da sad odjednom se poništava. Dakle, ja sam hrvatski komičar, balkanski komičar, iako Balkan je puno veći od XU, ali u nedostatku ovo XU, pa spominjanje Jugoslavije, balkanski komičar zaista jeste to ta neka odrednica. Ti si na rubu da budeš Jugosloven. Ja sam na rubu ponora. Izumrla vrsta. Ja sam na rubu ponora. Vidi, hoću ti reći, kako bi rekao, dakle imamo jednog Pervana sa uspješnim projektom, imali smo koliko god ona radi podjele Večernju školu, noćnu moru, koja je isto bila jedna vrst jednog
ja bih rekao drugačijeg, ne svakidašnjeg humora. Imao si cijelu galeriju ovih ekipe iz Splita i ono... Dobro, imali smo, kako se zovu, stao mi mozak sad... Gitak TV, na Gitak TV, pretpostavljam da misliš. Da, Gitak, ali to se i raspršlo i ti kad vidiš iz Splita dolazi, samo što dolazi nekoliko različitih i stvari koje ulaze u humor. Ako spominješ Rokore s Morave, onda ne znam, TBF ima i pjesme koje su očigledno humoristične. Dobro, Edo Majka. Dobro, pa to je... Edu Majku ne možemo zaboraviti koji je napravio revoluciju tu što se tiče repa u Hrvatskoj. Pa da, treba doći Bosanak da to riješi. Sad evo, Marko dolijeva ulje na vatru, to jest potvrđuje stereotipe. I ta famozna srpska filmska industrija, dođe Kusturica. Ali Nemanja. Ali gle, slušaj me sad. Dakle, ja samo pokušam shvatiti gdje je došao taj stereotip o tome da to ni malo ne valja. Dakle, imamo film i serije koje očigledno imaju problem. Da li je tu scenarij, da li je tu vjerojatno scenarij, režija, gluma, sve pomalo. Problem je dobrim dijelom ovako, ali ovo je full laičko što ne volim raditi, ali mislim da Srbija ima prednost tu što je u to vrijeme bila morala se više orijentirati na publiku. Silom prilika su ljudi koji su radili filmove morali zaraditi od publike. Mislim da je problem hrvatske industrije TV filma ta što vrlo slična književnoj industriji, a to je što ljudi žive od poticaja i od to nije im bitno, nije im baš od presudne važnosti za njihovu karijeru i za njihovu zaradu na kraju krajeva da se svide publici. Publika, da. I to utječe tako da ti onda dobiješ eksperiment, ćeš puno lakše dobiti nego što ćeš dobiti nešto što je mainstream, jer mainstream taj neko ko se doživljava ako podilaženje publici ako se ti krećeš u umjetničkim krugovima, a zašto bi ti podilazio publici kad tebi samo treba neki poticaj za stvaralaštvo, za ovo, za ono, onda ti publika je tu na zadnjem mjestu. Dobro, da, meni se čini da se ne rade filmovi za publiku, ali se krivo rade i za festivale. Mislim da bi filmovi trebali biti rađeni za sebe, ono što je, za čega ti stojiš i što je tebi dobro, a ne kvačice one, popunjavati one kućice, aha, ovo je festivalski film, sad ćemo mi popuniti 3-4 nagrade, film će pogledati 500 ljudi i to je to. Ali ja bi se vratio, oprosti sad da ne odlutam opet u to, znači imamo sad taj hrvatski film i serije. Imamo Večernju školu koja je očigledni hit tamo krajem 90. i početkom 2000. Oni nastupaju, imaju veliki tiraž, dakle ono još govorim vrijeme OTV-a i HRT-a. Dakle ono kasnije je bilo i na Novo i ne znam već je Zuhar bio otišao i tako dalje. A onda se 2005. događa stand-up. Dakle, počinje stand-up u Hrvatskoj. Sad neki koji prate znaju, neki ne znaju. Naravno, sve 5 od Marine Peđe, Jadranka Zokija i koga sam zaboravio. I Marko Petro Reškovića, da. Njih 5 kreće i to je nešto sasvim novo i oni koliko sam ja po pričama uspio čuti i po nekim po nekoj arhivi koju sam našao, to je boom bio naprosto onaj početni, jer je to bilo novo, ljudi su išli na stand-up. U tom trenutku dolaze onda, priključuju se mnogi ljudi i dolazi Ivan Šarić koji dolazi iz neke voditeljske priče, iz nečeg... vodio je, ako se ne varam, nešto na MTV-u. I Big Brother je vodio. Da, Big Brother. I nakon toga Ivan Šarić i Željko Pervan postaju, Pervan ostaje, naravno, jer se i Pervan nakon pojave stand-upa počinje on bavi stand-upom. I dugo godina njih dvojica suvereno vladaju, pod navodnicima, humorom
u Hrvatskoj. Sad naravno neka publika će prozivati ovo valja, ovo ne valja. Bitno je da je trebalo proći od 2005. barem 10 godina. 2015. evo ja sam krenuo 2015. i ti si krenuo, čini mi se 2015. možda malo ranije, da. Ne. I onda tu dolaze i jača imena i poput Štampara, poput Tina, i odvajaju se scene i sad imamo osim nas Bisovaca i line-up i splitsku scenu. Evo pričali smo o Splićanima i njihovoj kao samouvjerenosti i duhovitosti. Dakle, splitska scena je dokaz da to drži vodu, da naprosto oni jesu dole, oni jesu kvalitetni, kvalitetni, to velom isto i tako dalje, ali evo sad se događa da po meni stand-up komedija u Hrvatskoj, što se tiče scena u regiji, je najjača scena. Ma to sigurno, pa mislim. Najrazvijenija, najraznolikija i naprosto dokaz koji pokazuje da hrvatski humor može kotirati. Mislim, hrvatski humor geografski rečeno, jer ja sam Slavonac, ti jesi sad Bosanac, to živiš u Zagrebu, Tin je Hrst, ne znam, Purger, ovi su Splićani, Vlatko je sjeverna Hrvatska, nemamo doduše nijednog Istrijana. Trenutno, nemamo Istrijana, ne znam je li bilo, ne znam, Morić, on je Riječanin, ja mislim. Kako ja znam, Riječanin. On je Riječanin, imamo i Kvarner, Slavonaca mojih isto, nažalost, ima dosta malo, bilo je prije, mislim da je Vedran Sokol je radio, Vlatka je radila, Mifka, ali sad manje, puno ne vidim da nastupa. Tako da hoću reći, ja mislim da je nekako vrijeme da taj stand-up se pod navodnicima prelije na TV u vidu filmova, serija, emisija i tako dalje. Da bi to moglo biti novi korak u brendiranju hrvatskog humora. Evo, tako da. Mislim, šta ja znam, ja mislim da tu postoje ovi isti problemi koji su postojali i prije. Već se on prelijevo, nije to, imali su oni na RTL-u emisiju i bilo je u vrijeme dok je televizija još bila značajnija i jača kao medij. Da, bio je Klub smijeha na RTL-u gdje se u studiju smijeha pokojno bivšem snimala emisija, čini mi se 8 epizoda. Ja se ne sjećam, to nije... Da, bilo je raznih komičara, bilo je tu i Slovenaca gostovali, ja se sjećam, ja sam to pratio, iako tad nisam... Mislim, ja sam ti više na ovoj liniji da jel, događaju se više stvari, mi gledamo sad, ti sad tu iznio neku povijest, razvoj, stand-up scene i sve to štima, ali istovremeno se događa, u najmanju ruku, da ako nećemo reći smrt, onda u najmanju ruku bitna promjena televizije kao medija, koji je vjerovatno najviše pod udarom interneta, streaming servisa i tih na kraju krajeva i tako da sad koliko je ljudi vidjelo tebe na televiziji, da li je to više ljudi nego što je tebe vidjelo na TikToku, na Facebooku, na YouTubeu i nisam siguran. Da, ali ja bi samo prekinuti mislim da je ta televizija neka vrsta potvrde, validacije mog rada. Jer, evo, sad ću dati primjer. A dobro, to ti doživljavaš tako? Mislim, skeč koji ja napravim, ja i ti snimimo skeč i objavim ga, ima određenu vrstu, kako bi se to reklo, prihvaćanja kod ljudi, a skeč koji neko je pogledao na televiziji, ali onda ja objavim i kao on je iz Stanja nacije i malo je produkcijski bolji, vidi se Stanje nacije logo, vidi se RTL i šta god, to će biti, on će reći, ovo je bilo na televiziji, on će reći, gledao sam ti na televiziji, zapravo nije gledao, nego je pogledao samo skeč na YouTubeu ili na Faceu ili na Instagramu. Da, razumijem ja to, ali da, ima ta neka, bio je na televiziji spominjanje, ali i kod nas sve kasni u odnosu na svijet, tako i to. Ali ja ti govorim kuda to ide.
Ja sam neko koje nekad sam gledao, ja više ne mogu reći da ja gledam zemaljsku televiziju, ako ne računamo Netflix, ja se ne sjećam kad sam ja zadnji put upalio televiziju i gledao šta je meni na programu. Ako ima nešto što me zanima, ja ću to pogled naći na internetu kad stave na internet, ako stave. Ako ne stave, neću nikad pogledati. Doslovno... Ti si vrlo isključiv. Nema na internetu, ja to ne želim gledati. Ne, ljudi su, ja sam kod sebe, i drugi ljudi su takvi da kud to ide. Imaš ljudi koji ima televizor i dalje i meni kad dođe šogorica čuvat sina, ona upali, ja vidi radi daljinski za te kablovsku TV i dalje, ona upali programe i to stvarno gleda i ja u čudu vidi stvarno mogu bi ja pogledat tu i tamo. Mislim, ja sam nedavno sinu pokazivao sam u kući tako što sam ga našao na internetu. Da, nisi čekao da na RTL-u ga puste. Da, ali ja ću ti reći nešto. Ali kažem, i kud to ide, i ako gledaš stand-up scene, to je tamo gdje su razvijenije i gdje dalje otišlo, u Americi konkretno, nekad je to bio Carson i late night show i pojavljivanje u njima. Pa posle Letterman i Jay Leno. Kad sam ja zadnji put nekog komičara kojeg volim ili pratim, Shane Gillis koji je sad u rastu, ne znam ti šta, ja ga nikad nisam vidio u nikakvom late showu, niti me to zanimalo, niti sam tražio. Gledat ćeš ga u podcastu, da. Gledat ću ga u podcastu, gledat ću ga u klipovima, gledat ću ga u specijalu koji i objavi prvo na YouTube-u, onda na Netflixu. Kako ti se sviđa ovaj zadnji specijal? Čiji? Gillisov? Da. Dobar je, super. Tamo pričao cheese sandwich, Uncle Danny. Super je specijal, ali kažem ti imitacija Trumpa. Viralno otišao na TikToku. Da vidiš, jednostavno vidiš kuda ide, kuda se stvar razvija, ti možeš pogledati tamo kod njih. I sad, kod nas i dalje televizija je jaka i ja vidim kad nas dvojice skupa nastupamo, ljudi pitaju, a di ti je šprajc, znaju te i sa toga i to je i dalje jako, ali za 5 do 10 godina možda sam puno rekao, možda sam malo rekao. Da. I tako da ta tranzicija o kojoj ti pričaš, mi ćemo pojavit ćemo se, imat ćemo prvi hrvatski late show kad je smrt late night showova. Ali gledaj sad ovo, ja čak ne mislim... Ne treba nama prvi hrvatski late night show, nama treba prvi hrvatski comedy podcast. Dobro, da, ja mislim da ja više, emisije više, eto, za tu neku stariju možda publiku i ipak televizija nosi neku produkciju i pare na kraju krajeva. Ono što mene više zanima su filmovi i serije. Jer kao što su mnogi prelazili od ne znam, 60-ih, 70-ih. A tu onda imaš drugi problem taj kod nas. Tako mislim da i mi možemo da, ali preći. Kod nas imaš taj problem, to je ta neka zatvorena scena, mislim, konkretno glumci i ovi kojima nije ispod obraza predstavljati svoje predstave kao stand-up komediju, i kažem lagat direktno publici da je tu neka stand-up komedija predstava. Znaš da me to nervira u zadnje vrijeme, gledam, napravio je stand-up predstavu po tekstu i režiji nekog drugog, super, jako si dobro upoznat sa formom i sa stand-up komedijom, nečim od čega ja i živim. Ovo je bilo sarkastično. Ako da, sarkastično je jer je potpuno nepoštovanje, a s druge strane su izrazito zatvoreni, a ne moraju živjeti od publike, tako da im nije bitno da li im na predstavu dođe 20 ljudi, ili ne, jer to je pokriveno iz državnog troška, a zatvoreni su u većini slučajeva su i zatvoreni prema stand-up komičarima i prema naturščicima kao takvima, za film,
za voditeljske uloge na televizijama gdje i dalje glumci dominiraju, jel to je sve, a to je problem što to je mala bara gdje svakog zna i onda oni se tu drže, radije ćemo nekoga lošijeg, jel neko ko možda je profesionalni glumac, ali može se dogoditi da bude lošiji u glumi od nekog komičara koji to želi, kojem je to prirodnije, ali on će radije dati ulogu nekom lošijem, jer ruka ruku mije, to je naša scena kao takva, jer smo mali, svakog zna i onda ako se čuje, zamislite da neko sad napravi film sa državnim parama još da dobije od Havca, sa komičarima u glavnim ulogama, i onda šta bi taj morao trpiti na svojoj kad ode u kafić gdje su drugi glumci i režiseri i pa šta radiš ti da srozavaš nam profesiju i to bi bile ukratko poruke i reakcije. Dobro, reći ćemo ovako. Reći o konkretnom materijalnom interesu tu, da ljudi dobivaju pare od toga. Mnogi glumci nama srozavaju. Nemojte to za stand-upom. Pa nemojte, a je. Srozavate nam profesiju. Srozavaju, jer uvijek ima ljudi koji nisu upoznati sa stand-upom i onda će otići na neku od tih gluposti koju raznorazne producentske pijavice predstavljaju kao stand-up i misleće, a to je bez veze. I da, to je bez veze, ali to nije stand-up. To je vidi, sad ću ti reći, sad si rekao tu par stvari, ovako, prije svega ja mislim da ta zatvorenost i to je ono što isto ubija recimo hrvatsku kinematografiju. Evo sad imamo film o Jayu, film u najavi, hit u najavi, zaista već tamo gledan je i već idu viralno neki videi, jer ipak to je Jay, to je muzika i tako dalje. Glavnu ulogu glumi Husa iz Beat Street, čovjek koji je plesač i pjevač, nije glumac. Dakle, a rekao bi gotovo naturščik. Dobro. I čovjek glumi glavnu ulogu i sjajno je odigrao, isti je Jay, pljunuti, nema šta, i on dobro pjeva i tako dalje. Dakle, u Hrvatskoj se tako nešto nikad neće se desiti. U Hrvatskoj se neće desiti, evo da navedem primjer generala. Će se desiti. Evo, generala neće se desiti u Hrvatskoj da će neko uzet tipa koji izgleda kao Gotovina i koji može dobro njega glumiti, nego će ga glumiti Goran Višnjić. Da. Koji je predivan, ljepši od Gotovine puno, koji je dobar i glumac, ali to nije, kako bi rekao, to nije ono što smo mi. Evo sad izlazi film kod nas. Ne, bilo je uskoro... nešto sitno, bilo je, ali i to je zanimljivo, ni pjevači nešto, znači ni ljudi koje su estradne zvijezde, ne pušta ih se u film, nešto malo na televiziju možda, ali u filmu... Imali smo Severinu, to sam htio spomenuti, ona je bila, ali to je bilo kratkog daha. Ti imaš u Americi, kad pogledaš, ne možeš reći da je njihova industrija slabija i da ne bi trebala se gledat kao nešto što može biti uzor. Za ponavljanje, kako Lady Gaga je postala glumica, sustavna, Justin Timberlake, 50 Cent, imaš i ako ideš u povijest koliko hoćeš, Frank Sinatra, Dean Martin, Elvis Presley, Sammy Davis Jr. Da je, tamo je puno je više propušta ljude i od neki od njih budu dobri glumci, neki budu loši glumci, ali kak se zove sad sam Bob Odenkirk. Jedan od najboljih glumaca. Nije glumac, nego je stand-up komičar. Dobro, Eddie Murphy, Jim Carrey, Richard Pryor, ali ima dosta filmova. Onda Robin Williams, iako on jeste išao na Juilliard, nije ga nikad završio, ali je iz stand-upa prešao. Prvo sitkoma, onda... Ne, pa tamo je relativno utabana staza prelaska iz stand-upa. Chappelle, Chris Tucker, Martin Lawrence, gotovo svi. Utabana je staza prelaska. Bernie Mac, dakle, masa, pogotovo crnih komičara
je prešla... I ne samo da su ljudi prelazili u smislu popularnosti, pa da oni uzmu nekoga zato što je zvijezda pa da dobiju više promotivnu vrijednost, nego su oni uzimali ljude Kevin James, sad vidim da izbacio na Prime-u novi specijal. Kevin James, kraj ne, masa ih je, ostaneš šokiran kad saznaš ko sve je bio, ali ljudi su prelazili u film i bez da su prije toga bili izrazito uspješni i popularni stand-up komičari, tako da nije bilo samo uzet ćemo nekoga ko je zvijezda pa da nam donese, nego je bilo audicija je bila stvarno audicija, si mogu stvarno prijaviti se na audiciju i nadat se ako budem dobar mogu uspjeti, mogu proći tamo ja to kod nas ne vidim, jer nije ta situacija njih na kraj pameti im nije da propušte, da otvaraju vrata i da Ali sad se vraćamo zašto? Mene tu, ja nisam toliko zainteresiran da bi me to nešto, mene više smeta to što nam se glumci sad su otkrili, stand-up je popularan, pa onda na svaku glupost stavljaju naslov stand-up komedija. Dobro, a s druge strane neki komičari su se bacili u glumu. Da, ali ne da ćeš tamo pa kažeš ovo je akademska i dalje su to komedije. Dobro, jesu komedije. Tin radi predstavu Oca ti sin, on iz Uhra već sad koliko, 5-6 godina, dosta dugo rade. Ja odnedavno radim 2 kazališne produkcije, Kabare i predstavu, kad je Gusto sam rijetki, predstavu Tinderela, ali ja vas mogu uvjeriti, možda ne dobro, ali ja tamo glumim, to nije stand-up. Ja sam jedna od prvih stvari koje sam pitao, je bila, jel ga povuklo, jel počeo pričati sa publikom, Dobro, postoji elemenata, kako bi rekao, samih predstava gdje zaista postoji interakcije, ali kako bi rekao, to je sve ko mene gleda i ko zna na tihoj vatri, to je minimalno, to je da zadovolji formu predstave. Dakle, u službi predstave, a ne sad, jer ima dio i u Tindereli gdje radimo komunikaciju s ljudima, a ima dio i u Kabareu gdje isto radimo direktnu komunikaciju i gdje smo onda dogovorili, ok, sad ti tu možeš, što je meni najmanji problem, odraditi ovo, pa baci komentar i idemo odmah dalje, idemo dalje s predstavom. Tako da, ja mislim da, barem Tin i ja sad ne znam više komičara na sceni koji imaju glumačke afinitete, ali Tin je radio i glumio u seriji, zaboravio sam kako se zove u Banja Luci, bio u Banja Luci sa Koljom i dakle, ja sam igrao u par kratkih filmova, planiram, volio bi da snimimo i dugi metar, ali to je Skup sport. Da. Film je Skup sport, serija je Skup sport, ali se nadam da ćemo u jednom trenutku da će to neko prepoznat, barem komercijalni, mislim da je to najveći problem što se tu, malo prije što sam rekao, tu se ne gleda komercijalno, nego oni samo gledaju to nešto da je to umjetnička neka vrijednost i to, a onda se tu izgubi, jer to niti je dovoljno dobro umjetnički, niti je komercijalno. Evo, ja moram spomenuti ko isto u zadnje vrijeme radi jako puno i snimio se film Kerek je šteatar, oni jako puno rade komedija. Sad znam da ti Jan radi onu predstavu kad došao sam po vašu kćer. Ali je to predstava, da. Jeste, to je predstava sa likovima, možda ima elemente stand-upa, ali u svojoj srži nije stand-up, nego je napisana predstava. Ali oni su imali film, najgledaniji film 2022. godine i treći najgledaniji prošle godine 2023. iako su se prikazivali mjeseci i po dana i ne dobijaju nikakve pare od HAVC-a. Sad oni mogu opravdati to da to nije dobro, da ovo, da ono, ali s druge strane postoji publika, dakle postoji komercijalni potencijal hrvatskog filma. Dakle, postoji, samo je neiskorišten.
Evo, oni to dokazuju sa svojim radom. Ja imam problem sa tim, mislim, ja sam i napisao 3 knjige i povezano je sa tim književnosti i to, jer cijeli taj sukob umjetničkog naspram popularnog, jer to je taj sukob, po meni to je potpunosti stupidno, ti puno više umjetnički vrijednih filmova si dobio iz Hollywooda, koji je industrija, koji stavlja znak dolara, ali si ih dobio zato što postoji baza koja je industrija. Ti ako ćeš odbacivati popularno, naprosto zakon velikih brojki, ti ljudi ako će raditi 100 filmova i ako će im težnja biti da ti filmovi budu popularni, sigurno će među njima se neko htjeti istaknuti tako što će imati neke dublje poruke, imat će neke stvari koje će dati tome umjetničku vrijednost. To jedno s drugim ne mora biti u sukobu. Naprotiv, ne znam kakvog smisla ima biti umjetnički vrijedan u svom vlastitoj glavi, ali da to niko ne vidi i ne čuje. Mislim, osnovna poriv bilo koje umjetnosti je da ti želiš da te neko čuje, vidi, ideja je da se izraziš, da bi se mogao izraziti to moraš nekome reći. Pisci ne pišu dnevnike koje niko nikad ne pročita. Mene su jednom, znam da su me pitali jesi kad vodio dnevnik, rekao nisam, ja sve što sam pisao sam htio da neko pročita. I da zaradim neke pare. Ma nisam, nema tu zarade, ali imaš taj osnovni poriv u kojem želiš se izraziti, želiš da to neko čita, da bi dobio da te neko želi pročitati, ili ti mora biti rod, ili ga moraš mu biti zanimljiv na određeni način. Da li to postižeš kroz zanatska pravila, ne umjetnička, tu onda zanatska pravila su, i to isto se odnosi i na film i na onog trenutka kad ti to izbaciš i kad ti onim autorima kažeš ne moraš se ti zamarat, da li će to ljudi čitat, da li će to ljudi gledat, ne moraš se s tim zamarat, ti ćeš dobiti eksperimente koji su negledljivi. Koji naprosto dobit ćeš to da se ljudi ne psujem u ovom podcastu, ljudi masturbiraju na velikom ekranu, dobit ćeš bezvezno onog trenutka dobit ćeš dnevnik u kojem samo onaj koji ga je pisao razumije šta je htio reći. Da, to nije umjetnički, to nije umjetnost, umjetnička vrijednost, umjetnost mora komunicirati sa publikom, inače ne znam, poanta nje kakva je, a da bi komunicirao moraš biti zanimljiv. Da, vidi, dokle god, mislim, čini mi se da sad, evo, na zadnjim nekim natječajima, koliko ja uspijem upratiti Havc, čini mi se da dolazi do te, mislim, gleda se u Srbiju, gleda se u svijet, mislim, ne mora ići u svijet, vidi u Srbiji šta se snima, šta se radi. Evo sad, zadnji primjer koji ja znam da uskoro izlazi, malo prije se htio reći, pa smo ošli u Nedođiju, je film o Draženu Petroviću, koji glumi moj dragi prijatelj Domagoj, i ja ga pozdravljam ovim putem, domac je super, on glumi glavnu ulogu, i čini mi se Danilo Šerbedžija će režirati film. Čini mi se da smo napokon, da će biti to, nadam se da će biti uspješan film, ja želim svu sreću, da su uvidjeli, dakle postoji komercijalni potencijal sportskih ovih filmova, barem u Hrvatskoj, jer Hrvatska ima toliko priča koje mogu biti ispričane od Ivaniševića i njegovog kako se zove... Samo Dežulovićev tekst o Ivaniševiću o osvajanju Wimbledona, to je film, to je Dakle, to, pa onda recimo od nogometa svjetskog prvenstva
I to 2 svjetska prvenstva koja su, ali evo, ovo u Rusiji je bajkovito, jeli, koje se može napraviti sjajan film. Pa recimo, sad idemo više u prošlost, Mate Parlov, Marijan Beneš, zatim, kako se zove? Marijana. Da, Mirko Filipović. O Mirku se može napraviti samo takvi film. Janica i Ivica Kostelić. Ja mogu glumiti Mirka Filipović. Da, sad, za 50 godina. Evo, hoću ti reći, ovo Dražen je neka figura koja je, kako se to kaže, mislim, ja se nadam da će biti dobar film. Ja se nadam jer on će privući u kina ljude, sigurno. To je prvo i ne samo zbog toga. Dobro, ali to je opet da se vratim na ovo što smo počeli, ali stvorio se taj stereotip i to je sad je to teško malo razbiti. Taj baš stereotip, mene je teško natjerat, a ne kažem u kino, natjerat da upalim domaći film. Evo, bili ti sad išao gledati film o Draženu? Da li te to... Našao si me tamo, ja u košarci sam bio relativno nezainteresiran, tako da teško da bi otišao u kino, teško da ću otići u kino. Morao bi da me neko pozove ili to, pa onda da se natjeram, ali vjerovatno bi ga upalio. Jer ima i taj dio sa olakšanim pristupom. Sad su se na Netflixu pojavili ti hrvatski filmovi, neke sam pogledao, kak se zove onaj, događa se u Drugom svjetskom ratu, zaboravio sam ime filma, i neke sam i pogledao zato što su bili vrlo lako dostupni. Ovo je neka trash komedija. Narodni heroj Viljan Viljić. Meni je taj film bio tak. Pa ja ne znam šta bi rekao, ja sam gledam film i mislim si šta je ovo je Fever Dream. Horor. Ne, mislim si trash, mislim si bože, ali nisam ga prestao gledati, odgledao sam ga do kraja. Tako da to je nešto znači. Meni su bolji Marginalci od narodnog heroja Viljana Vidića. Nisam pogledao. Ali kažem, evo, recimo ta dostupnost ti može malo potaknuti, ali postoji taj problem što ja kad ne samo hrvatski tu ja gledam po sebi, određena verzija joj ne da mi se, pogotovo ovo, ne da mi se, sad će mi neko sa nekim teškim, tipa Ljudoš da je vegetarijanac. Ne znam, jesi gledao taj film? Mislim da jesam. Hrvatski film. Ali uvijek je nešto teško. Da. Uvijek je nešto na teške teme. Da, uvijek je teška drama, i rade ih i industrije, rade filmove o teškim temama, ali dođeš u fazu da se ne da baš, puno traži od mene da pogledam neku dramu, bila ona super drama, ali ne da mi se, daj mi nešto da malo izbaci me iz svakodnevnice, nemoj me postavljati teška pitanja, nego daj mi zabavu, entertainment. I sat i pol do 2 sata u kojima se ja odvojim od redovnih turobnih života na ovim područjima, mi smo u tom polju loši. I cijela Evropa je u tom polju. To je taj, hoću upaliti evropski film, ne znam, rumunjski film događa se u kolima hitne pomoći koja prate hitnu pomoć kroz Bukurešt i se oni susreću, daj bogati, možda je to dobro, možda je to super, možda je to najbolji film ikad. Daj mi Plaćenike, daj mi dobro, ja sam gledao Plaćenike. Evo, baš sam sa ovim spomenutim Domagojem Nižićem gledao Plaćenike 4. I zabavan je bio jako. Zabavan. Najsjedači dio je kad izlazi neki tank i svira muzika 50 Centa, 50 Cent glumi u filmu. Dobro, smiješno je. Dobro. Ajde ovako, ajmo za kraj probat, ajmo izdvojiti, evo ti izdvoji
3 komedije filmske u Hrvatskoj koje su te nasmijale. Zašto ja da izdvojim kad ja nisam toliko... Pa baš zato što ti nisi toliko u tome. Evo, možeš se sjetiti 3 komedije. Sad kao, evo, Like, nazvaćemo te Lajkom što se tiče hrvatskog filma. A što se tiče hrvatskog filma, ono, teško. Evo, ajde recimo u Srbiji daj 3 filma. Komedije. Da. Su me nasmijale. A lakše mi je to bivša država. Ono, čak i nisu komedije. Filmovi koji su me nasmijala ono, Gori vatra, Oskarovac, kak se zove, Ničija zemlja, je imala smiješnih elemenata, momenata, makedonski filmovi. Makedonci su radili jako dobre filmove koji su me znali nasmijati. A znaš li ovo Mrtav Vladan, Sivi kamion crvene boje, Munje, Kad porastem bit ću kengur, jesu li ti filmovi nasmijali? Ne kao oni iz bivše države, Profesionalac je Dobro, ali Profesionalac je 2002. Da. Da, Profesionalac je, eto, njega mogu istaknuti, šta, pokušavam se sjetiti... A u Hrvatskoj, kako je počeo Rat na mom otoku, pretpostavljam? Ne mogu ja reći da sam se ja nešto smio na te filmove. Svećenikova djeca, kako je počeo Rat na mom otoku, mislim, jasno, neće meni niko davati uloge, pa otvoreno kažem, ne mogu ja reći da sam se ja nešto silno nasmio na te filmove, mislim da ja sam u komedijama dosta zahtjevna publika, da ja sad mogu reći i kad gledam i ove američke i to Evo od novih srpskih Mali Budo je mene nasmio, bio mi je dobar, i Taxi Blues sa Andrijom Miloševićem, on mi je bio jako dobar. A od Andrija i Anđelka su me nasmijavali. Andrija i Anđelka, dobro, da, Andrija i Anđelka, meni je Sonja i Bik bio jako dobar film. Ja nisam ga pogledao. Sonja i Bik je jako dobar film i eto, to je mene nasmijalo. Sad, da li tu, mislim, kako ja pratim i stvarno želim, evo ZG80 kao neka koprodukcija, napokon sam ga pogledao i srpsko-hrvatska produkcija, dobar je film. Da, jako je dobar film. Tako da mislim u tim... Dobro, Parada je bila da, smiješni. Pominjali smo Paradu, pa ima dosta smiješni mislim. To je u svojoj biti komedija koja ima, koja se bavi ozbiljnom temom i eto. Dobro, zaključili smo da trenutno u Hrvatskoj ko država humor su stand-up komičari. Ma da, busali smo se u svoja prsa. Najjači smo tu i evo, nadam se da ćemo biti još jači i da ćemo jednog dana imati svoj film koji ćemo nazvati... Ma pusti film. Nek dođu ljudi. Dobro, nek dođu na stand-up. Ja hoću film. Molim vas, ako neko ima... Evo, on hoće film. Molim vas, stavite me u film, glumiću Gorana Višnjića kako glumi generala. Eto. To je bio kod tamo priča. Inception 2. Marko Dejanović i Goran Vinčić. Vidimo se. Živ bili. Ja sam Goran Vinčić. Marko Dejanović. Pa lajte kao pričamo sad. Emisija je sufinansirana sredstvima Uprave za saradnju s dijasporom i Srbima u regionu.